Aba. Tallimanngorninngorikatappoq. Ilaannikkut sukkagaangami ila. Noah imaalluni tallimanngorninngorikatappaa. Ila. Taava qiimarsuataarluni ulapinnerulaalikuulluni paaseriaramiuk tallimanngornerusoq. Ii. Ilissimita sussamaarpisi? Tallimanngornermi weekendimi. Tassa aavarneq naammassinialakkersaarpoq, tassa ila ullumikkut september 21-aniikkatta qaammat naappat tassa aavarneq unissagami. Immaqa ilasi angajoqqaasi peqatigalugit imaluunniit ilaquttasi ikinngutiluunniit peqatigalugit aavassamaarpusi. Ila. Neriuppunga kikkunnguugaluarnerput aavartut pisaqarluarumaartut. Ila. Uanga tuttu mamarsuaagara. Tassa ataataga peqatigalugu aavarsuataartarnikuuvugut. Angutitagut ilaannikkut soorlu qasukkunnalaartarlutik pisussuataariarlutik, pisussuataariarlutik, aamma tassa utimut nammallutik. Nuna aqitsukkut. Ila. Taava arnartai soorlu uanga mikigallarama anaanagalu nuniattarnikuuvugut. Paarnat mamarisakka aamma uanga. Ingammik tingulaaliaralugit. Soorlu Saarulliup tingua ooriarlugu paarnani akoorlugu tingulaat. Mamartut. Taava tassa tallimanngorneq ullumikkut. Taava nalunngilarsi ilaa susoqassanersoq. Tassa paasisassarsiortussaavugut. Noahlu marluulluta peqatigalusi ilissi. Paasisassarsiussaagut uumasuningaasiit. Taava ila Noah oqaloqatigiikkatta Noah oqarami: Sikkerneq, ula uanga immamiittuugama, imermiittuugama, paaserusukkaluarpara imermiinneq ajortunik, ila nunamiittut pereerpagut tuttummaa sammivagut, nanoq sammivarput, ukaleq sammivarput. Taava Noah oqarami: Timmissanimmi uanga ilumoorputit. Taava tassa Noahlu oqaloqatiginnitsinni timmissat samminialerpai Noah. Taava uanga aperalunga, ilami timmissat amerlalaartukasiugamik nunatsinni. Taava sunaana timmiaq sammerusukkit? Takuuk, paaseriaramiuk, tusaariaramiuk, qanillattorpoq Noah. Taava tassa Noah ilaa illit timmissat sammerusukkakkit. Angerpunga imaappoq. Tassa qupaloraarsuinngooq. Qupannaat timmiaaqqat sammerusuppai Noah. Ila qupaloraarsuinuku taakkua suut, sumi uumasuuppat, sutortarpat. Atagu, immaqa paasiniassavarput atuagaaserput aasiit tigulaariartigu. Atuagaaserput ila uaniittarami. Assigiinngitsorpassuarnik imaqartoq paasisassarsioraangatta taava uani allaqqasarput. Ila. Noah, tusarnaarniarit illit una paaserusukkit. Ila. Qupaloraarsuk. Noah, tusaavit? Ai, tusarnaarpoq, takuuk. Takusinnaavarsi ila. Tassa, qupaloraarsuk, imaluunniit qupannaaq. Uanga meeraallunga timmiaqqat taasarpakka. Timmiaramami, ila. Qupaloraarsuk. Qaqqani uumasuupput. Taamaammat takusarpagut qaqqaaqqaniluunniit nuimasartut ila. Taava qaqqani uumasuupput sului siaaraangamik mikisuara 32, 38 centimeterillu akornanniissinnaasarpoq. Immaqa linealeqarsimassaasi taava takusinnaallugu qanoq angitiginersoq. Ila. Taava 16-imiit 19 centimeterimut takissuseqarlutik sului. Aha, sului ukua taamak takissuseqartigisut. Naa inequn, angivallaanngitsukkuluk. Taava ima oqimaassinnaatigilertarpunngooq 26-minngaanniit 43 gram kiiluunngilarluunniit. Mikiqatigingajatatit Noah. Aamma taama mikitiginngillat. Taava sivisunerpaaminngooq uumasinnaasarput ukiut qulingiluat. Aha. Amerlavallaanngillat kisianni timmiaqqat qupaloraarsuit silarsuaani amerlapput. Anginngitsunnguugamik taavalu immaqa aamma inooriaasia sakkortulaarsinnaalluni ila tassa apeqqutaalluni aasaanersoq ukiuunersoq timmersuataartaramik ila. Taamaammat tassa manniisa amerlassusaat sisamaninngaanniit arfinilinnut amerlatigisinnaasarput. Uanga takunikuuvunga, Noah, takunikuuvunga uanga. Ulluaraarakasik qisuit akornanniittoq. Takullugu qupaloraarsuk ulluliorsimagami anginngitsunnguaq. Taava takullugit manniararparparparparpassuit. Tassa meeraallunga parparparparpassuusimassapput immaqa sunaaffa tassa sisamat arfinillit akornanniittut. Taava qalipaatit assigiinngikkujuttut kusanartut. Mikisuaraara. Taava eqqaamallugu ila soorlu ullunik takussagaluarussi. Attussannginnassigit. Tassa imaakkami qupaloraarsuk anaananngortussaq naamasinnaasaramigit inuit soorlu tamatta immikkut tipeqaratta. Taava attorsimagutsigu ulloq imaluunniit manniit attorsimagutsigit. Taava tassa naamasinnaasaramiuk qupaloraarsuup. Taamaalilluni attoqqinnagu ulluni. Tassa immaqa isumaqarluni taava ulorianartorsiussalluni. Taava imminut illersorniarluni qimaguttarpoq ulloq uterfigeqqinnagu. Taava ineriartortussaagaluarlutik kissalaartumiittussaagaluarlutik manniit taakkua piarassat toquinnartarput. Taamaammat ulluni takugussi attussanngilasi. Ila. Tassa torrak taava ivasarparooq ullut qulit 13-illu akornanni. Aha. Taava takuuk aana aamma tupinnartuat ilaat. Piaraasarpunngooq piaqqat ullut qulit 12-illu akornanni. Uu, sivikitsuara. Ullut qulit 12-illu akornanni piaraasarput tassanngaanniit nammineerlutik tassa aallartarput. Uu, soorlu immaqa uagut ilissinnguit meeqqat aatsaat immaqa 16, 17, 18 år. Taava immaqa anaanakkusi qimassamaarpasi arlaannik nunanut allanut atuariartorlusi imaluunniit gymnasiarlusi, taamaalillutik immaqa nammineq kollegiarlusi susullusi nammineersinnaalipajaassaasi 16, 17, 18 år missaani ukioqalerutta ilaa. Timmiaqqat qupaloraarsuit ullut qulit 12-illu qaangiukkaangata namminiilersinnaasarput. Qanoq inequnaq immaqa suli piaraarpalulaarlutik. Ja. Immaqa ingerlaqqitsinnata Usi Noah kissaateqarnikuugami. Tassa imaakkami Mulan. Nuannarigamiuk taanna aamma niviarsiaraq nukappiaqqatut atisalersortuusaarluni sorsoqataarusulluni nukappiaqqatut atisalersortoq. Taava taanna akuniligassarput musikvideo ateqarpoq I Will Make a Man Out of You. We've got a long way to go. Let's get down to business to defeat the Huns. Did they send me daughters when I asked for sons? You're the saddest bunch I ever met, but rotting gem. This guy's got him scared to death. Hope he doesn't see right through me. Now I really wish that I knew how to swim. We must be swift as a coursing river, with all the force of a great typhoon, with all the strength of a raging fire, mysterious as the dark side of the moon. Time is racing toward us till the Huns arrive. Heed my every order, and you might survive. You're unsuited for the rage of war, so pack up, go home, you're through. How could I make a man out of you? We must be swift as the coursing river, with all the force of a great typhoon, with all the strength of a raging fire, mysterious as the dark side of the moon. We must be swift as the coursing river, with all the force of a great typhoon, with all the strength of a raging fire, mysterious as the dark side of the moon. Qanoq igivisiuk? Ilaa nuann'. Noahp aamma taanna nuannarisaa. Aamma filmi taanna Mulani. Marluugunarput filmi taakku. Nå, tassa paasisassarsioqqilaassaagut, ila, qupaloraarsuk. Paasivarput namminiilertartut ulloqileq qaangiukkaangata 12-illuunniit tamatuma missaani. Taava tassa qupaloraarsuit Kalaallit Nunaanni timmissat nalinginnaanersaralugillu siamasinnersaraat. Taamaammat immaqa aamma takukkajuttarpagut ila qupaloraarsuit. Tassagooq siamasinnersaallutillu nalinginnaanersaapput timmissani. Taava sumi tamaaniittarput qaarsortalinni inuilluunniit najugaasa eqqaani piaqqiortarlutik. Aha, soorlu uanga tassani taakku ullut takunikuugakkit, tassa inuit illuisa eqqaani, najugaqarfigisatta eqqaani piaqqiortarput ulluliorlutik. Taava septembarinngooq oktoberip nalaani Amerika Avannarlernut Ruslandimulluunniit aallartarput. Tassagooq ikittunnguit Kalaallit Nunaata kujataanigooq ukiisarlutik. Ila kujataa kiannerulaarami avannaaninngaanniit. Taava tassa immaqa sila apeqqutaalluni taamaammat aallartarput. Amerikanngooq avannarlermut Ruslandimulluunniit. Soorlu massakkut ila septembarimiippugut. Tassami massakkut tamatuma nalaaninngaanniit aallaqartarput qupaloraarsuit. Taava upernaakkut uteqqittarlutik. Taamaammat immaqa aamma upernarpalaarnerata ilisarnaatigisarpaat qupaloraarsuppalaartut. Ila. Nuannersut tusaassallugit. Neriuppunga Noah tusarnaartutit illit una paaserusutat. Aana, pilluartorujussuuvoq tusarnaarami. Tassa paaserusunnikuullugit qupaloraarsuit pillugit. Taava tassa Kalaallit Nunaata kujataani ukiisariarlutik qupaloraarsuit marsip aprilimilu piaqqiorlutik, piaqqiorniarlutik Kalaallit Nunaannut tikeqqittarput. Aha, tassa nunatsinnigooq piaqqisarput maani. Taava angutivissalli arnavissaninngaanniit siulliungaatsiarlutik tikittarput. Sumiiffigisartagassaminnik ujaarlerlutik. Aha. Angutivissat siulliusarput arnavissat agginnginnerani sumi najugaqarsinnaanerlutik misissoqqaartaramikkugooq. Torrapajuk. Ila. Taamaasillutik immaqa arnavissat, immaqa suna tamangajammik inissereersoq apuuttarput. Taava amerlanngitsukkuutaarlutinngooq nerisassiortarput, nerisassarsiortarput. Ingerlaarnerminilu ukiukkullu ilaanni hunnorujukkuutaarlutik ataatsimoortarlutik. Soorlu immaqa timmisut takugaangatsigit ilaannikkut ila amerlasuukkuutaartartut. Ila. Taava. Nerisai. Ila sutortarpammita. Tassa nerisaraat naasussat naasukujuillu assigiinngitsut. Piaqqinerni nalaani aamma sullinertortarpunngooq. Okay. Piaqqinermi nalaani sullinertortarput. Taava alleqqaanngilara soorlu immaqa naartunerminni allanik illigisaqakujuttarnerat taava imminut eqqarsaatigissagaangama uanga suguttarnikuuvungama naartugallarama uanga vandmelonit mamarersuataartarnikuuakka paninni naartullunga. Taavalu salamikasiit spegepølsit silaqarfiginagit. Soorlu mamarneruliinnartut naartoriarama. Immaqa anaanakkusi ilissi aperisinnaavasi imaluunniit nammineq oqaluttuarnikuupput ilissinnik naartugamik suut illiginerunerlugit nerisarnikuunerlugit tassa naartulluni taamaannarami. Soorlu allat immikkuullarissunik immaqa nalinginnaasumik illigineq ajukkat illigileriasaartarlugit. Ja. Tallimanngorneq paasisassarsiorfik. Tassa qupalorarsuk pillugu ullumikkut paasisagut. Neriuppunga arlaatigut ilinniutigilaarlugulu, aha, paasisaqalaarsimassasusi. Taava ullumikkut peqqinnartoq, mamakujuttoq peqqinnartuliornata ullumikkut. Eqqarsara maanna ilissinnguit meeqqat, Noahlu eqqarsaratta ilissinnguit meeqqat peqataasarniassagassi aamma ilanngutassiisinnaasusi. Sumiikkaluarussiluunniit nunaqarfinnikkussi avataani, kitaani, kujataani, sumiikkaluarussiluunniit namminikkuluk peqataasinnaagassi ima paasillugu ilanngutassiisinnaavusi. Taava ila. Imaakkami. Anaanasi ataatasiluunniit Facebookeqarpata Sikkerneq Noahlu ujariarlugu Facebookikkut like-tooriarlugu nassiussisinnaavusi uani uanga paaserusupparput Noahlu. Kinaavisi, qanoq ateqarpisi, qassinik ukioqarpisi, sumi najugaqarpisi, taavalu ulluinnarni sulerisarpisi, meeqqerivimmiikkussi, qassinik meeraqateqarpisi, meeqqerivissi qanoq ateqarpa, nunaqarfissinni illoqarfissinnilu sulerisarpisi. Ilaa, nassiussikutsorniarisi, taava tassa Facebookeqanngikkuppata anaanakkusi, taava mailikkut ugguuna taku aana nuivoq. Tassunga allassinnaavusi wauwau@knr.gl. Ilaa. Taava tassa 1 minutsipajaaq takissuseqassaaq taanna ilanngutassiaararsi. Ilaa. Eqqaamallugu ilanngutassiiniarisi takuniassavassi aamma meeqqat allat isiginnaartartut takuniassavaasi aamma paasiniassavarput illoqarfinni allani nunaqarfinnilu susoqartarnersoq, susarnersusi. Paasinarpa? Ilaa. Tassa ilanngutassiilaarsinnaavusi peqataasinnaakutsoorpusi taava peqataassagussi ilaa apeqqutaagami qanoq amerlatigisut nassiussinersut taava eqquisinnaavusi makitaagussi tujuuluaqqamik CD-millu. Wow. Takuuk tassa ilanngutassiassinnik nassiussigussi. Taava peqataassagussi ilaa tujuuluaqqanik aana Junior Wauwau qalipaateqarpoq uminga aamma qernertoqarami. Ilaa. Ersippat. Eqqorsinnaavasi taakkua. Imaluunniit pinnassinnaavusi. Taavalu. Noahlu nuannarisarpoq appisimaassallugu. Una qiimalluni nuan meeqqat erinarsuutaat. Ilaa, taamaammat peqataagisi tassa nassiussillusi ilanngutassiannguamik 1 minutsi missaani takissusilimmik kinaanerlusi qanoq ateqarpisi, qassinik ukioqarpisi, sumi najugaqarpisi, Meeqqerivimmiikkussi, atuarfimmiikkussi, kikkuuisi, sulerisarpisi? Ilaa, torrak. Tassa naammassinialerpugut ullumikkut. Neriuppunga tallimanngorpat tulliani ilanngutassiisoqarsimassajunnaarsisoq. Ilaa. Noah, ullumikkut meeqqanut qujaniarit. Ilaa. Aana ulapissuataarpoq. Ullumikkut qujanarujussuaq, weekendisiorluarisi, nuannisarlusi ilaa. Mua. Noah, baajerniakkit. Bye bye.